Bayethe siphephelo sethu, bayethe qaba yethu, bayethe siqalo, bayethe siphetho, bayethe kumkani wekumkani, bayethe nginguye enginguye, bayethe wena indlela neqiniso, bayethe phathi wokuphila kwethu, bayethe wena omdala kunezinsuku, bayethe wena yinsika yefu, bayethe wena yithemba lendalo yonke. Ekuseni somhlekazi siletha udumo esihlalweni, ekuseni wena ongcwele sisasingonanga onjengawe. Impela sivumelana nawo amakherubhi namaserafi, sithi ungcwele Nkosi yenkazimulo, ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni wengcwele sikhona sibonga ukuvuka, bengesiphi ukuqonda nokuhlakanipha kwethu, kodwa ngenxa amandla nomusa wakho. Ukube wena Nkosi emazulwini awuvumanga ngaba kwenzekanga. Elithi izwi lakho, thina we plan but you are the decider. Ekuseni Nkosi yenkazimulo siza kuwe, sithi asibonanga onjengawe, asibonanga nongakufaniswa nawe. Siletha udumo kuwe Nkosi ebeyaphila, yafa, yavuka, yaphinde yadunyiswa emhlabeni nasezulwini. Bakhona abanye onkulunkulu, sisasingonanga onjengawe, sisasingonanga ongakufanisa nawe. Athi uDavide, usizungezile impela ngasemuva nangaphambili, oswabeka isandla sakho phezu kwethu. Ekuseni siphakamisela entabeni, kanjalo usizo lwethu luvela kuwe, wena odalile izulu nomhlaba. Elithi izwi lakho, ekuqaleni wawukhona ungulizwi, impela wawukuye uNkulunkulu, futhi unguye uNkulunkulu. Konke okudaliweyo kwavela ngawe. Uthe usukudale konke emhlabeni, waze udala umuntu ngomfanekiso wakho ukuze akudumise. Ekuseni kongcwele sizokwenze njalo, sizokudumisa, sizothi asimbonanga onjengawe nongakufaniswa nawe. Kuthi sekwenzeke konke kodwa silokhu sikubona, impela uNkulunkulu ubusa emhlabeni nasezulwini, omkhulu futhi ungcwele. Njengoba size kule ntaba, asizanga kuwe kuphela, kodwa size nakuzo igidigidi zengilosi. Impela Nkosi engcwele uyakhazimula futhi uphakeme kakhulu kunezintaba. Nguwe obekiwe emhlabeni ukuthi singakudumisa futhi siphinde sikhonze. Ucele uNkulunkulu, ufanelwe udumo, wena hlezi esihlalweni esiphakemeyo, wena ungcwele kakhulu, wena usuke enkazimulweni uhlale enkazimulweni, wena ugibela amafu njengenqola, wena ungcwele kakhulu emhlabeni wonke. Ekuseni siso sibonako njengawe, ekuseni siso sibonako ungakufanisa nawe. Labo bantwana bakho bengcwele abezanga kithi, kodwa beze kuwe, bazozwa izwi lakho. Bathi izwi lakho lingamandla futhi lingukuphila, izwi lakho liyisinkwa semihla ngemihla. Uthe izwi lakho asilidle njalo imihla yethu yonke kuze kufike ekupheleni. Bengcwele baze kuwe, abezanga kithi, besazozwa izwi lakho. Vula inhliziyo zabo ngabanye ngabanye ukuba balizwe futhi bareceive ngendlela eyiyo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthe izwi lakho liyafaniswa namadoda asiqondisayo endleleni. Uthe izwi lakho alehlelize, uthe uma lehlisele emhlabeni alibuyele emuva lingaphatha. Yebo, liyehlaba, liyehlukanise, lihlukanise umama nendodana. Nanti izwi lakho ekuseni. Khuluma ngenhliziyo yakho, khuluma futhi izwi lakho, ukhulume ngathi uyaqala, ukhulume ngathi uyagcina. Sifuna ukuzwa wena ekuseni, sisentabeni yakho, sizofuna wena, sizofuna ukuzwa izwi lakho, sizofuna ukuzwela kwengcwele ukuthi uthini ngempilo zethu ekuseni. Impela ufanele udumo nezibongo, uyadumisela kanjalo, ufanele udumo. Impela iy'nyawo zethu ziqala ukuba zingakhonza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu osezulwini.